Segundo bloque de Con Carpeta. Volvemos con todo, seguimos bien arriba. Seguimos festejando. Sí, seguimos Y festejando. por suerte, seguimos trayendo amigos, ¿no? Como siempre, este programa siempre abre las puertas a todos. Hablar de lo que hacen y de lo que saben hacer. Gente que tiene su talento, ¿no? Siempre. Como, sin duda son los falsos primos Vázquez que hoy tenemos con nosotros. El nuevo Diego Vázquez, capitán del Club Montero. Y Rodrigo Vázquez, zaguero, aguerrido, recio. Compañero de saga tuyo. Fornido. Supo serlo en una época. Supo también después el Emi cambiarla, pero con gran tino, con gran tino. Vos sabés que mi primera pregunta es para el Emi. ¿Cómo lo viste desde el punto de vista técnico esta temporada? Vos que eras el DT, ¿o no? ¿Cómo vi al equipo? Claro, no, a ellos dos en particular. Quiero no. prenderte fuego delante de ellos dos. A Rodrigo lo destacamos con el premio Mejor Jugador, premio que lo hice yo además, así que de él se ve que lo vimos El bien. jugador del año. Y el Bebo siempre deja su cuotita en el equipo, Están por acostumbrados algo es que el ande capitán y un referente. No te cohibas. ¿No le gustó mucho lo de mejor jugador a Rodrigo Bebo? Hay polémica, hay La pica. polémica. Ya me reprochó. No, muy. Yo lo que creo que es el jugador que más ha mejorado, Rodrigo, por lejos. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, hoy más allá del equipo de fútbol, venimos a hablar de la institución también, que es el Montero, ¿no? Sí. De ambas cosas. Sí. Pues la institución es un club de barrio, ¿no? Como cualquier otro. En este caso el barrio es Punta Carretas. Fundado en el año 1949. Mirá, bien, ya cumplió entonces sus 50 años. 65. 65, ¿no? Bien. Y 14 que 50 no porque llevaba. había cumplido seguro. Sí. Yo tiré una segura. ¿Y Bueno. ustedes hace cuándo están jugando en el Montero? Bebo primero, ¿no? Sí, yo entré, el plantel que está actualmente empezó más o menos agosto 2008. 2008. Y yo entré en octubre más o menos. De ese mismo De ese año, mismo ¿no? año. Ahí va. Y Rodrigo creo que entró en Yo ese entré campeonato. ponele que en noviembre, un partido ahí porque La joven promesa. hubo alguna jugada ahí en los escritorios y pudimos jugar el debut Sí. y después ya a partir del 2009 Seguiste sin parar. me ficharon Ahí está. legalmente. Contrato, todo. Contrato firmado. ¿Cuándo creen o si ha sido algo gradual o algo que en un momento pensaron? Porque cambió mucho la cosa, ¿no? Desde el 2008 Sí, hasta seguro. ahora. Incluso yo cuando, que no estaba jugando esos primeros 2 meses, los iba a ver y era totalmente Era otro- una cosa otro impresentable, equipo. ¿no? Y no sé si tanto, Sí, pero, yo estaba ahí, mirá que era así. Yo también estaba. pero no, de a poco, no sé, el equipo se fue poniendo más serio, digamos. sin Temporada perder- por temporada, Temporada. decís que era un poquito más Sí, sin ni que hablar. Y sin perder esa cuota de mantener el grupo de amigos. los amigos. Y digo, se fue dando gradualmente, me parece que no hubo un clic en De a poquito fuimos. Cada año le vamos agregando Sí, es verdad. una cosita como para Este año, mejorando y no este año perder. la inclusión del preparador físico Nino, ¿no? Ahí Siempre teníamos a Rodrigo Salamano que dando la mano dando ahí. la mano, pero era parte de nosotros Claro. y no es lo mismo a Vino de afuera, ¿no? Y fue la ni que hablar. diferencia. Y aparte se metió en el grupo bárbaro y dio una mano tremenda. Un gran motivador también. También, tal cual. Emiliano, vos con el tema de dirigir a tus amigos, Bien, la verdad. ¿cómo lo manejaste? Fue mi primera temporada, logramos el ansiado objetivo que era, además de ascender, salir campeones. Así que la Y temporada pudiste, se para puede mí, decir- es muy reconocible mantener el espacio de cada uno, ¿no? Respetar el grupo. Sí, la verdad que eso era lo que yo mismo me cuestionaba, cómo lo iba a manejar. El tema de las faltas, la responsabilidad Exacto. y todo Los eso. minutos ¿no? también, porque por más de que sean amigos, siempre querés ganar y siempre tratás de poner lo mejor. Pero bueno, está bueno que se vea a veces el resultado holgado para que puedan jugar la mayoría, por lo menos. Es difícil, pero también entre temas de suspensiones, lesiones, faltas, siempre tenés tu Siempre chance. tenés tu chance. Lo bueno es que tenés que ser constante porque cuanto más estés... ¿Cuántas veces lo hablamos eso, Sí, no? por supuesto. De hecho, el tuyo es un caso de esos. En carne propia. Claro, sí. Quizás cuando están todos no sos un titular o algo así, Sí. y ya te lo sabemos, pero cuando tuviste más partidos que varios. Y sí. Por haber Y ido. el tema es que cuando te necesiten siempre tenés que estar, ¿no? Que siempre te necesiten, Hay ¿no? que aportar. Disculpame, y además con el extra de que somos un montón, porque no todos los Sí. equipos tienen 27, 28 jugadores Y en todos el los, partido. todos los domingos estamos. Y de Sí. repente hacer los 7 cambios en un partido que capaz que ni siquiera es complicado. Qué lindo Muy esto que están difícil. hablando ustedes, jugador y técnico, ¿no? Quizás el Se jugador da, que se da estuvo un re- mano a mano extraño. Sí, el jugador, me gusta como darlo de ejemplo para aquel que recién empieza, ¿no? Que capaz que no tiene la cantidad de minutos que él espera, Sí. pero estás dando un mensaje que es muy lindo, que es muy... Es complicado poder manejarlo. Yo creo Casi- que si vos te sentís realmente parte,
podés aceptarlo. Bien, es un buen mensaje para esa O juventud. sea, a mí me encanta jugar al fútbol, ¿no? Y digo, no, en el año 2008, la primera vez que fui al Montero, eran muchos amigos míos, pero también había gente que no conocía y fui porque quería jugar al fútbol. Pero hoy por hoy, tantos años después, las cosas son distintas, ¿viste? Claro. Es un grupo que es nuestro y Es un poco de hay otras prioridades. de la filosofía Tavares, ¿no? Eso de el afianzar el proceso. grupo humano y el proceso. Eso te da resultados, seguro. De hecho, comparando con lo que decía de Tavares, lo que pedimos justamente desde el cuerpo técnico para esta próxima temporada, A ver. ya que se lograron los objetivos, es tratar de llevar una coordinación general del fútbol del Montero con juveniles, propuestas nuevas. Pidió la gerencia del ¿Vos pediste la agencia? Lo vamos a charlar en una próxima reunión con la directiva, que justamente ellos la integran además. Si la así directiva que- lo prometió, No lo prometió, yo lo propuse recién, así que vamos a ver Recién hace si, 2 llega- segundos. si llegamos a buen término. Poderes absolutos para el mundo. Todo Es lo para que él. estamos manejando. Parece demasiado igual, demasiado. Es lo que propongo para ver si renovamos ese contrato o no. Bueno, y de la institución, del club de barrio, ¿qué me pueden contar? Además de que se fundó en 1948, ¿cuándo ustedes 49. llegaron a ese, 49, perdón? ¿Cuándo llegaron ustedes a ese club y a afianzar su vínculo con él, a tomarlo, no sé, como con un sentimiento de pertenencia? Bueno, nosotros llegamos al club mediante Andrés Folladosa, que lo mandamos un saludo. Guardameta, ¿no? El cancerbero. Y ¿cómo es? Y bueno, el padre de él, siempre un socio histórico del club, Bubi, ya mencionado en el programa. Bueno, tenían que armar el cuadro. Tenían un equipo que se bajó, Claro, o algo así, se pelearon, algo no sé. así. Y bueno, le llamaron a Nicolás, a Andrés, y había que armar el cuadro y nos llamaron a nosotros o a nuestros hermanos. A los que anduvieran por la vuelta. Amigos. a la planta, a la gente de la planta, ¿no? Gente de la planta, la filosofía esa que se mantiene hasta Se hoy mantiene. y que terminó dando los resultados. ¿La planta industrial? ¿Salieron todos de una fábrica? No. La planta es La el nombre, planta. el nombre de la cantera del Montero. Así Ah. como el Barcelona es la Masía, el Real Madrid la El fábrica, semillero. la planta es el Muy semillero. bien. Quien También- no es de la planta se convierte. Yendo a lo extra futbolístico, ¿no? Todo esto de, bueno, muchos no lo saben, el Montero tiene la sede social, ¿no? Sí. Y son mismos los integrantes del plantel los que se organizan, la Para directiva, para administrarla. poder mantenerlo, administrarla. Y lleva muchos sacrificios, ¿no? Exacto, sí, aparte. Muchos más que el fútbol. Ni que hablar. Por el Montero hoy por hoy sigue siendo un club de barrio, como tal vez pasaba en esa época que se fundó en 50, los Sí. 60, que era mucho más común, se daba lo que era el fútbol en la calle y demás, y los clubes de barrio podían subsistir de otra manera. Hoy por hoy nosotros tenemos una sede que la alquilamos Sí. y no tenemos un ingreso fijo. Para mantener ya para mantener- alquileres, ni que digo, hablar. todos los gastos fijos. Y todo eso lleva un esfuerzo que este año se resolvió, teníamos una barra en un boliche, donde los ingresos de esa barra se llevaban para mantener lo que era el alquiler y llevaba su esfuerzo Sí. diario y Organización de fiestas, Ni que todo, hablar, todo siempre, tipo de siempre. eventos, cosas, siempre corriendo detrás ahí de La Plata para el Montero. Siempre alguna actividad surge y todo lo que sea para aportarle algo al club. Lo ni hacemos. hablar. Cualquier bonita sirve, ¿no? Un Sí, campeonato de claro. fútbol 5. De acá Se fuimos hizo a- también. Sí. Lo Vamos a bueno, organizar lo más bueno cosas, es que ¿sí? siendo amigos esas cosas se hacen más llevaderas. Tenés más Ah, gente, siempre que ahí, siempre ta. hay alguien, ¿no? Para... O sea, por ahora lo Ponerle la estamos espalda. logrando mantener Sí. y contentos de poder hacerlo. Claro. Pero No que- sabe uno hasta cuándo va a poder tal ser, cual, ¿no? estamos Claro. viviendo el día a día hasta que Disfrutando del ¿Y momento. para qué la utilizan? ¿Tienen algún servicio que puedan brindar, que podamos vender ahora, por ejemplo? sí, La sede se alquila, ¿no? Quería justamente resaltar eso, que la sede cuenta con parrillero, además puede haber sonido profesional y fotografía. De la Está mano de- notablemente ubicada, de el Green Montero, Sound. Luis de la Torre. Exacto, el Montero entre Luis de la Torre y Coronel Mora es la dirección. Y el número de teléfono por Dale. si quieren ir a justamente festejar algún evento así, un cumpleaños, lo que sea. Ahora que está lleno de despedidas todo el tiempo, viene Tal muy cual. bien. Aparte, seguro que en todos los lugares llenos y si No, está y disponible el Montero, la verdad que es una buena opción. mantiene un precio accesible en comparación a los demás salones de fiestas. El número es 099 40 48 91. 099 40 48 91. Preguntar por Hablan con Andrés y Andrés. él les va a el reservar. mencionado arquero. Exacto. tal cual. y el Si nombran a con carpeta pueden tener una pequeña bonificación en Ah. el precio del salón. Tal Lo vez. tenemos que charlar. la cara se transformó. Y hablando del Bubi, este viejo referente, Sí. ¿sí?
que él se siga acercando a la sede en estos momentos de... Y ¿A en estos compartir con momentos ustedes, a o? veces no tanto como podía ser hace un par de años. Incluso tuvo algún Sí, un algún problema de percance salud de ahí. salud, que lo Ahí tuvieron está. que operar y demás. Pero él desde afuera Siempre intenta está. sí, aportar su cuota y nos Claro. apoya en Sí. Me todas imagino las decisiones que vayamos tomando. Y Debe eso. tener un sentimiento tan fuerte como el de ustedes, quizás. Seguro. Sí, Sí, mismo sí. nosotros claro. le dijimos como que no que sea parte, sino que por su estado de salud, que deje Que un no, poquito claro, el que cargo afloje. de presidente Claro. de lado, porque... Y él se emociona mucho. Lo también, invitaron a retirarse y le comandaron... No, lo cuidamos, Pero- lo cuidamos. digamos, Por su condición de salud. Sí, está bien, está bien. Mismo dejó de ir a ver a Defensor también, Sí, cosas sí. que lo agitaban un Sí, sí, poco. me imagino. Pero él siempre acompaña, incluso le llevamos la copa el Es verdad. el domingo es que verdad. salimos campeones, pasamos por la Y casa. sé que lo emociona mucho también ese vínculo familiar que tenemos Me imagino. entre nosotros y que su hijo, haya heredado Claro, su legado ese ahí. sentimiento. Sí, Que él siempre nos menciona que el Montero surgió así, como un equipo de amigos y que qué bueno. sigan pasando los años y se pueda mantener eso Genial. es Montero familia. tal cual. Sí, sí. Y bueno, invitar entonces a la familia de Punta Carretas a por qué no reservar ahí el salón y utilizarlo. Hacerse socios también, que la cuota es muy accesible y estarían colaborando, ¿Por qué no? acercándose al Club Ah, del ¿se Barrio. aceptan donaciones también? También. También. por ejemplo. Siempre. Y bueno, hablando un poco de esta temporada, ¿no? ¿Cómo se vieron, por ejemplo, contra los otros rivales que enfrentaron? Y bueno, la temporada fue un poco larga, pero bien, o sea, estábamos casi arriba de todos los rivales, solo el rival que competimos la final, que era el Rincón, que era un buen cuadro, que al final tuvo partidos malos y nosotros pudimos sacar una ventaja Más constante el Montero. más constante y bueno, eso lo logramos, o sea, lo logramos nosotros por lo menos decimos eso, que Sí, sí. lo hemos logrado nosotros y gran parte del Nino. Sí, nos ha pero dado una también gran mano. nosotros. No, ni que hablar. O sea, ¿Vos? las ganas. Vos fuiste el mejor jugador, hacete las cargo. ganas de MVP. todos, las ganas de todos. Y bueno, el otro cuadro se quedó y nosotros en la final claramente lo sacamos fácil 5-1. ¿Y tuvieron algún momento así de la temporada, decir algún momento que vos digas, esto se nos va o...? Sí, ni que hablar. Incluso, bueno, nosotros perdemos en la apertura, Sí. llegando a la última fecha punteros, Sí. con la posibilidad de ganar ese partido y salir campeones. Y teniendo el partido 1-0 en la última pelota a los 92 minutos, nos empatan el partido. Con un rebote fortuito. Un gol en contra incluso, después de una pelota quieta. Y perdemos en la apertura. Ahí quedamos muertos. Sí, pero creo que incluso nos hizo bien, le Sí. hizo bien al grupo y le hizo sacar una fuerza Viviéndolo con el tiempo, sí, claro, sin mayor duda. ¿no? todavía para pelear mejor el clausura y con más ganas de ganarlo. Y logramos ganar el clausura, el anual, como dijo Rodrigo, y poder llegar con ventaja a las finales, que fue una Sí, sí. Fue clave. sí, Fue un sí, golpe clave. duro ese. Yo me acuerdo que quedamos muertos ya. Sí. Veníamos también teniendo algunos traspiés, ¿no? En momentos definitorios y ahí. O sea, teníamos como una mochila. Una que mochila, nos una pesaba. sombra. Claro, que porque el en año ese último minuto. El año pasado habíamos perdido las finales por penales. Teníamos la carga esa, digamos, de no ir. poder sacar los momentos decisivos. Claro. Que ganábamos capaz aperturas, clausuras, sueltos, pero queríamos llevarlo la temporada completa y por Anteriormente habíamos tenido con Nautilus. suerte, también. Un problema que nunca se definió. Fue 2 años seguidos, 2012 Claro. no se definió la final y no pudimos salir campeones. Y 2013 perdimos por penal. Pero por suerte este año lo pudimos. Y por el contrario, algún partido que ustedes digan, este partido fue que dijimos, de acá en más no paramos, estamos bien para salir campeones, lo que sea. Y yo creo que yo particularmente campeón me sentí, o sea, con chances siempre. Pero el partido con Barrenante, o sea, a 3 fechas del cierre, Sí. que durante el partido empezamos ganando, en la cancha de al lado jugaba nuestro rival Es verdad. y nos empata Barrenante. En los descuentos, ahí, Faltando 45 10 minutos, sí, 40. 40. Minutos, ponele. Y ahí yo dije, bueno, se nos puede ir el año Sí. en un gol.
iba ganando el otro rival y se nos iba, no me acuerdo, hacía 3 puntos, faltando poco. Y en el último minuto, Y en el último minuto, Matías González, alias El Mato, un jugador que también sorprendió mucho este año. sí, buena incorporación, mete un gol y bueno, festejo alocado y en la otra cancha... Dice que está escuchando el Mato, le mandamos un saludo grande. Saludo al Mato, Un un saludo saludo. al Mato. Y el otro cuadro le empatan en la hora. Y En ta, ese se dio momento vuelta fue todo, demasiada información Sí, junta. Se dio Fue, vuelta la tabla. Para mí Qué otro, lindo, qué lindo. otro gran momento fue el día que ganamos contra SF en la hora. es tremendo ese Porque partido. era un partido entre semana, de noche, o sea, nosotros jugamos los fines de semana de tarde, Sí, sí. bueno, en este año de mañana. En canchas que quiera que no, están bien. Están bien, y como no tienen iluminación, nos llevaron a una cancha de noche entre semanas que no era lo mismo. Había incluso, viento, había piso viento. roto, incluso era dentro de todo el fútbol que que juega el intentamos Montero, desplegar, trata de jugar por abajo. es bastante atildado y en lo posible se intenta. Sí. Hay jugadores de Y calidad. Propone, intenta proponer. Intenta y por lo proponer. general el rival intenta destruir, ¿no? No hay cuadro que me hable mal del Montero. ¿Sí? No, no hay. Bueno, yo Diego te ya paso para- un par de teléfonos. Me dice sí que han robado campeonatos y esas cosas, pero no en el punto de vista futbolístico. No, vos, ¿verdad? Y en la hora, ¿no? No, Ese y sí ese que día, fue. claro, íbamos 0-0, un partido que no se Sin sacaba sin con jugadas de sí, gol, sí, nada. No había chance de gol y lo pudimos sacar en la hora con Un golazo de un golazo Cristian de Cristian Cedrani en Cedrani, plancha. alias el plancha. El plancha. Otro partido muy complicado, ¿verdad? ¿Qué les parece si hacemos el sorteo de la hermosa camiseta que nos han traído? Quería recordar antes que el próximo 24, ¿verdad? Bien, mi bien. Es muy importante. Cada ¿no? tanto me No, sorprende. desde en el Club Montero se van a estar vendiendo unos tragos, ¿verdad? Cerveza, sí, básicamente. Sí, cerveza. Y pueden pasar allí. De hecho, hay una gran fiesta siempre en la En la Williman, en Williman, la va a explotar plaza. como siempre. Así que ahí no suelen vender y ahí va a haber Perdón, mucha gente. Me está llegando el dato, es posible de la Isla Cruz en vivo. Es Puede haber- posible. puede haber Bueno, músicos. Es posible. Quizás también tengamos a la Isla Cruz en vivo, Bueno, así que así. pueden arrimarse allí a escuchar un poco de buena música, estar un poquito más distendidos de todo ese alboroto de la plaza, tomarse Y una fría tomarse también, la además, más ¿no? fría. La más fría del barrio. Así que recuerden que el 24 entonces en la sede del Montero. Ahí en Montero, entre Luis de la Torre y Coronel Mora. A recordamos. 3 cuadras de la Wii. Perfecto. Perfecto. ¿Está por llegar el escribano, Miguel? tengo- o ya llegó? está todo pronto. Ah, ¿ya llegó el escribano? El escribano es el Rodero acá. Tengo un número, mirá, Rodero. Comprobá que hay 5 nombres, 5 números. ¿Podemos Quiero- recordar quiénes son las personas bueno, que recuerden, contestaron me bien? parece muy ¿Quiénes que continúan con chances? Los que van a participar en este sorteo son Natalia Balsa, Sí. Guillermo Albanese, Sí. Hernán Amejenda. Caire, Amejenda y Nicolás Morgenstern Morgenstern y y el Jones Montemuro. Jones Montemuro. Jones, que sobre qué la valor. hora. Sobre la hora llegó. Qué Sobre la valor. hora vio el programa, bueno, diferido por YouTube, como lo pueden hacer varios de ustedes, así Claro. que Como también... lo hace la mayoría en realidad de Sí, nuestros sí, oyentes sí. son más de la web. Un saludo para Jones, gran profesor. Jones, de un todo gran el mundo. profesor, Jones, vos. Quiero que gane Johnny. Yo todos No hay los, favoritismos, pero quiero que gane Johnny. todos los Excel que hago yo hoy por hoy en Son mi gracias a laburo él, y ¿no? robo la plata, Sí. todo fue aprendido Hoy es la con fiesta del Jones. latino, capaz que te puedes arrimar ya que es tu cumpleaños a saludar. Tengo compromisos con Pero Jones. vas a estar cerca, vas a estar cerca. Ya me dijiste. Bueno, decime un número que lo diga el Bebo, un número del 1 al 5 y será ese el ganador. Bien, vamos con el número del cumpleañero. Vamos, El 2. El patrón. Natalia Valls. Mirá. Bien, Balsa, le bien, mandamos bien. un saludo. Una fiel Está muy oyente también. participativo. Natalia Balsa es la ganadora entonces de la remera del Montero Sí. firmada y además fue la primera y única por ahora que contestó la próxima trivia. Ah, Así está que con viene, todo. viene muy bien en cuanto a los premios con Sí. carpeta. Ahora va a haber ronda de autógrafos en la casata. Sí, sí, porque prometió estar firmada. Le agradecemos entonces también a ella por escuchar y bueno, a todos los que participaron, lo pueden seguir haciendo en el Facebook de Concarpeta, ahí en Concarpeta Oficial. ¿Qué les parece entonces si para cerrar el bloque le damos paso al festejo de cumpleaños de nuestro compañero? Tenemos la torta, tenemos la matraca, el Vos escrito, querés el quemar sombrero, todo. Si los querés- papelitos picados. Pero si querés quemar La todo, torta. que pasen el Que Maurito, pasen todo. la nena, el Laro. Claro, Claro. claro. Tomá, abrilo vos, abrilo vos. Abrí, abrí. Recuerden que pueden venir siempre a ver nuestro programa, el lunes va a ser el último, Sí. así que pueden estar acá pasándola de fiesta como, bueno, en este caso Bebo, Rodrigo, Maurito también que viene seguido, el Largo que vino hoy. Quien quiera, también está Florencia, la mamá de Miguel. Este es un programa familiar, así que pueden venir, pueden estar acá con nosotros. A tono con las fiestas tenemos un pan dulce de cumpleaños. Pan dulce. Y bueno, como marca la tradición. La velita amarilla La para el varita que no Montero. puede faltar para el Montero, muy Eso bien. es.
Y bueno, se vienen los deportes igual después de la pausa. Sí, No se termina el programa. ¿Vamos a hablar Quédense porque- del Mundial de Clubes, Cebriano? Si bien a vamos a hablar del Mundial de descorchar acá Clubes. el champán, le pido por favor a alguien que apague la luz. ¿Hay luz? Sí, Ahí vemos, ¿eh? Y te vamos a pedir. Vení, la GoPro si se hace un lado. Vení, Roger. Tiene que manejar todo. Bueno, empezamos. Que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla Nachito, que lo cumpla feliz. ¡Buena idea! ¡Cumpleaños, patrón! Gracias, muchachos, muchas gracias. Enorme. muchas gracias. ¿Y qué cortina? Un festejo atípico. Linda cortina le metieron. Y bueno, nos vamos a la pausa, Te ¿no? felicito por tu columna de hoy Bueno. y tu trabajo de estos últimos 10 programas. Bien. Sí. Hoy es el 10º y Bueno. penúltimo del año. Muchas gracias. Vamos a la pausa, Has hecho cortamos un la gran torta. trabajo. Vamos arriba, vamos arriba. Relata metida acá en la radio.